Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Thaum twg kuv yog tus neeg txhaum, hnub no kuv paub tias kuv ua tsis yog. Kuv thiaj los thov koj zam txim. Kuv twb ua ntau yam tsis raws koj siab, los thov koj qhia, thov zam txim rau kuv. Tus zoo li kuv no yeej tsis tsim nyog thov koj yuav rau luag. Tsis mloog lus, tsis yuav koj hais li. Thov txim, kuv yuav pib dua lub neej tshiab mas txiav txim siab yuav tsis ntsia ntxiv lawm. Txij hnub no mus yav tom ntej, kuv yuav tseg tig kiag nraub qaum rau kev txhaum es yuav tig ntiag rau ceeb tsheej tshiab yuav los tom ntej. Vajtswv thov koj hlub tus zoo li kuv. Neeg txhaum tsis tsim txiaj li kuv yuav kho cog lus, lub neej mas pib dua. Cia thiab tuag los yuav nrog koj mus. Tswv Yexus, koj yog tus uas caw kuv dim, thov koj zam txim rau tus neeg li kuv. Txij hnub no mus yav tom ntej, kuv yuav tseg tig kiag nraub qaum rau kev txhaum es yuav tig ntiag rau ceeb tsheej tshiab yuav los tom ntej. Vajtswv thov koj hlub tus zoo li kuv. Neeg txhaum tsis tsim txiaj li kuv yuav kho cog lus, lub neej mas pib dua. Cia thiab tuag los yuav nrog koj mus. Tswv Yexus, koj yog tus uas caw kuv dim, thov koj zam txim rau tus neeg li kuv. Nyob zoo peb ib tsoom ntseeg sawv daws ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Zoo siab ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm hnub no uas tau tuaj ntsib rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yog peb ib tsoom ntseeg sawv daws nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Es kuv zoo siab ua Vajtswv tsaug uas tau tuaj ntsib rau koj thiab tsev neeg thiab tau muab Vajtswv txoj lus tuaj rau peb sawv daws sib txhawb dag txhawb zog los yog rau peb sawv daws tau los sib cog kawm ua ke. Es txawm Vajtswv txoj lus yuav los ntawm tus tib neeg zoo li cas, tsis hais txiv neej poj niam zoo li cas los peb sawv daws los kawm ua ke. Es kuv muaj kev cia siab tias tej lus uas peb yuav kawm no tsis yog ib leeg tus twg tej lus, tab sis yog Vajtswv tej lus uas los ntawm tus tib neeg ntawd coj los rau peb sawv daws sib cog kawm. Es peb yuav los sib cog kawm thiab yuav los sib cog mloog ua ke seb nws yuav qhia li cas rau peb, los yog yuav txhawb peb ua dag laug zog li cas los ntawm Vajtswv tej lus uas peb tau kawm paub los ntawm tus tib neeg ntawd. Es kuv muaj kev cia siab hais tias Vajtswv txoj lus yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog thiab yuav qhia rau peb sawv daws kom peb paub Vajtswv xwb. Ntawm kuv tus kheej ces kuv twb los nrog peb sawv daws sib tham txog kev kawm Vajtswv txoj lus los tau ntau ntau zaj thiab los tau li ib ob xyoos no lawm thiab. Ces yav tas los kuv kuj yog ib tug ntxhais hluas uas coj Vajtswv txoj lus los rau peb sib cog kawm ua ke me ntsis nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Tab sis nyob rau lub sij hawm nim no los yog xyoo 2024 ntau mus rau 2025 no no ces kuv muaj txij muaj nkawm lawm ces kuv yog ib tug niam tsev lawm. Mas xav qhia me ntsis txog ntawm kuv tus kheej rau peb sawv daws tau paub, cov uas ho nyiam los mloog peb lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob, tsis hais mloog tas li los yog mloog qee zaus uas paub hais tias peb lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob hais li cas los mus rau li cas, xws li nyob rau hnub vas cas los mus txog rau hnub vas xaum vas thiv qhov ntawd. Uas yog peb cov nyob rau sab Nyab Laj Suav no ces hnub ib los mus txog rau hnub xya qhov ntawd, es yuav muaj cov xib fwb ob peb leeg lawv kuj los nrog peb sawv daws sib tham los yog los qhia Vajtswv txoj lus rau peb thiab. Tab sis kuv kuj yog ib tug uas muaj feem uas nrog cov xib fwb lawv los coj peb sawv daws sib cog kawm Vajtswv txoj lus me ntsis nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Tshwj xeeb zoo xws li kuv tau coj peb kawm nyob rau hnub vas xaum vas thiv los yog nyob rau hnub xya thiab hnub ib qhov ntawd. Es kuv muaj kev cia siab tias Vajtswv txoj lus uas los ntawm peb cov xib fwb txhua tus los yog los ntawm kuv yog ib tug niam tsev, yuav txhawb tau koj lub dag lub zog thiab yuav pab tau koj txoj kev ntseeg los ntawm kev kawm Vajtswv txoj lus thiab. Txawm tsis ntau los yeej tsawg me ntsis rau koj uas yuav txhawb tau koj lub zog thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws cov uas muaj lub siab los mloog peb lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob, thiab los nrog peb sawv daws sib cog kawm Vajtswv txoj lus nyob rau txhua hnub los yog nyob rau qee lub sij hawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab thov Vajtswv pab rau koj los ntawm Vajtswv txoj lus uas koj tau tuaj mloog los kom yuav txhawb tau koj lub neej, txhawb tau koj txoj kev ntseeg kom yuav loj hlob los yav tom ntej los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe xwb. Es peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus hnub no kuv yuav coj tuaj rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke los yog sib txhawb dag txhawb zog ua ke. Es kuv yuav coj peb los kawm nyob rau ntawm ib zaj los yog ib phau uas qhia txog kev paub Vajtswv rau peb sawv daws. Es nws kuj muaj ntau tshooj thiab, uas ib tshooj ces nws kuj qhia lawm ib lub npe los yog qhia lawm ib yam thiab, tab sis nws kuj mus rau ib lub ntsiab xwb thiab. Es kuv yuav coj peb los kawm txog zaj no, uas zaj no yog zaj ib uas kuv coj peb los kawm ua ke. Uas zaj ib no tau qhia rau peb paub txog lub neej kev dim txim zoo li cas, uas yog hais txog lub neej uas tsis muaj Tswv Yexus. Yog peb tsis muaj Tswv Yexus ces peb lub neej yuav tsis muaj txoj kev dim uas yuav los txog rau peb. Es peb yuav los kawm txog zaj no ua ke, rau qhov zaj no yog ib phau uas xib fwb lawv tau sau, ces kuv xav coj los rau peb sawv daws sib cog kawm me ntsis, kom peb tau paub txog lub neej uas dim txim yog lub neej uas zoo li cas. Nyob rau ntawm ntau ntau tshooj uas kuv yuav coj peb los kawm kom tag rau qhov no los yog rau phau no. Es ua ntej kuv yuav coj peb los sib cog kawm txog zaj no no ces kuv xav coj peb sawv daws los koom siab ua ke, es peb thov Vajtswv peb mam los sib cog kawm Vajtswv txoj lus. Txiv Vajtswv ntuj, Tswv Yexus, me yau ua koj tsaug rau lub sij hawm no uas me yau tau muaj sij hawm los yog koj pub rau me yau muaj lub sij hawm tau coj koj txoj lus los rau peb sawv daws sib cog kawm nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Es me yau tus kheej yog neeg txhaum xwb, tus Tswv thov koj zam tej kev txhaum ntau yam hauv lub neej, es thov lees txim txhua yam thiab thov vam khom koj yog tus Tswv yuav pab rau lub neej txoj hau kev rau koj tej dej num kom yuav ua tau haum koj siab raws li koj lub siab nyiam xwb, es ua koj tsaug tus Tswv. Es koj txoj lus no yuav coj rau peb kawm ua ke, me yau thov muab fij rau koj, yog tus uas coj peb txoj hau kev thiab tus uas qhia peb pub kev nkag siab to taub rau peb los ntawm tej uas peb tau kawm los ntawm txhua lo lus. Es tus Tswv, ua koj tsaug es muab peb sawv daws fij thiab tso rau ntawm koj xwb, es peb koom siab tab thiab thov tej no los ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Mas peb tsoom sawv daws, kuv yuav coj peb los sib cog kawm txog zaj no los yog sib txhawb zog txog zaj no uas hais txog lub neej tsis muaj Tswv Yexus uas ua rau peb yuav muaj txoj kev dim txim tau nyob rau hauv peb lub neej. Peb tsoom sawv daws, peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm peb yeej paub zoo hais tias Vajtswv txoj lus qhia zoo li cas rau peb. Yog li ntawd xav txhawb peb lub dag lub zog, tsis hais koj yog tus uas zoo li cas ntawm txoj kev ntseeg. Kuv xav txhawb peb lub zog los ntawm zaj uas peb tau kawm no uas tau qhia rau peb paub hais tias, koj puas tau paub hais tias koj tej kev txhaum puas tau raug zam tiag tiag qhov koj los ntseeg Tswv Yexus? Xav kom peb paub tias tsis muaj yam dab tsi tseem ceeb npaum li qhov uas koj paub hais tias koj lub txim twb raug zam lawm. Yog li ntawd tseeb tiag peb tsoom sawv daws, tej mov noj, tej dej haus, tej tsoos tsho hnav, thiab tej vaj tsev nyob yeej los tseem ceeb thiab. Tab sis mas tej ntawd tsuas yog ib vuag dua xwb, tsis yog yam uas nyob ruaj khov mus ib txhis rau peb. Yog li ntawd kev zam txim los yog kev uas peb raug zam txim los ntawm Vajtswv thiaj li yog txoj kev vam uas muaj txoj sia ib txhis rau peb tiag tiag. Tswv Yexus txoj lus yog txoj moo zoo rau peb uas muaj tshwm sim los vim yog neeg ntiaj teb txhua tus puav leej yuav tsum tau txais kev zam lub txim. Yog li ntawd txoj moo zoo uas yog txoj xov zoo kawg nkaus uas muaj nyob rau hauv ntiaj teb no yog qhov uas peb tau txais kev zam lub txim lawm. Yog li ntawd ua ntej uas peb yuav tau txais kev zam lub txim ntawd, peb yuav tsum tau lees hais tias peb yog neeg txhaum es peb muaj txim, es peb cheem tsum tau txais txoj kev zam txim los ntawm Vajtswv. Yog li ntawd peb thiaj pom tau tias Tswv Yexus txoj moo zoo raug muab coj los qhuab qhia thawj zaug rau ntawm cov tib neeg Yixayees. Uas yog peb saib peb yuav pom hais tias nyob rau ntawm cov neeg Yixayees lub rooj noj rooj haus uas yog lawv tab tom ua kev cai so qoob loo los yog fij qoob loo rau Vajtswv. Uas yog qhov xwm txheej no peb saib muaj nyob rau ntawm cov tub txib txoj hauj lwm uas yog tshooj 2 nqe 14 txog rau nqe 40 qhov ntawd. Nws me ntsis ntau ces kuv yuav tsis coj peb nyeem, tab sis yog peb mus saib ces peb yuav pom txog qhov no uas Petus tau qhia txog Tswv Yexus txoj moo zoo hauv cov tib neeg coob coob uas lawv tuaj ob peb lub zos los yog ob peb lub xeev tuaj ua ke qhov ntawd. Yog li ntawd nqe lus no tau qhia meej hais tias thaum cov pej xeem tau hnov txog txoj moo zoo thiab paub txog hais tias lawv lub txim hnyav heev, yuav tsum tau txais yuav tus Tswv Yexus uas yog Vajtswv tus Tub uas lawv tus Tswv Cawmseej. Thaum cov pej xeem lawv tau hnov li ntawd, uas yog tau hnov txog zaj no li no, lawv mob siab kawg nkaus, zoo li rab riam uas hlais rhe lawv lub siab to ntshua li ntag. Lawv thiaj li hais rau Petus thiab cov thwj tim hais tias, cov kwv tij, yog li ntawd ne, peb yuav tsum tau ua li cas? Uas qhov no lawv hais nyob rau ntawm cov tub txib txoj hauj lwm tshooj 2 nqe 37 hais tias, thaum lawv hnov li ntawd lawm lawv kuj chob lawv lub siab. Lawv thiaj hais rau Petus thiab lwm tus tub txib tias, kwv tij, peb yuav ua li cas? Mas vim li cas lawv thiaj li tau nug li ntawd? Vim yog lawv xav pom hais tias lawv tus kheej cheem tsum tau txais thiab lees yuav kev zam lub txim. Lawv lub neej yav tas los tsis muaj kev vam thiab kev cia siab, tsis muaj kev kaj siab, lawv yuav tsum tau txais kev cawm kom dim ntawm lawv lub txim. Mas peb kuj pom tau tias lawv kuj pom yam uas tseem ceeb no nyob rau ntawm tej lus qhia uas yog Petus thiab cov thwj tim lawv tej lus qhia txog zaj uas tseem ceeb no yog txoj moo zoo no, txog kev zam txim. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, ntawm peb tus kheej los peb yeej cheem tsum tau nug peb tus kheej hais tias yog li ntawd peb yuav tsum ua li cas thiab, ib yam li cov pej xeem no tau nug cov thwj tim thiab. Vim hais tias peb sawv daws puav leej muaj txim. Thaum uas peb lees hais tias peb yog neeg txhaum muaj txim thiab zoo siab uas yuav raws Vajtswv mus, yog li ntawd kom peb ntseeg thiab cia siab tias peb twb dim ntawm peb lub txim lawm. Kev txhaum txim yog yam uas phem kawg nkaus uas muaj nyob rau hauv peb tib neeg lub neej. Vim kev txhaum txim peb tib neeg thiaj li tau poob ntawm Vajtswv lawm. Peb yuav tsum tau muab siab rau kawm kom paub txog txoj kev txhaum txim, es peb thiaj yuav tau txais txoj kev dim txim tau los ntawm qhov peb nkag siab thiab peb to taub txog tej uas Vajtswv txoj lus qhia peb los yog peb to taub txog tej uas Tswv Yexus cov thwj tim qhia rau cov tib neeg Yixayees uas lawv tau to taub txog thiab lawv tau lees los ntawm qhov uas lawv kub siab lug. Yog li ntawd peb yuav los saib ntxiv tias kev txhaum txim ho yog dab tsi thiab. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 3 nqe 4 qhov ntawd nws yuav qhia txog kev txhaum txim hais tias, Tus uas ua txhaum tus ntawd rhuav Vajtswv txoj kev cai qhov tseeb. Kev txhaum ua kom xam tsis pom Vajtswv txoj kev cai. Tus neeg uas ua txhaum yeej los tsis hwm Vajtswv txoj kev cai. Yam uas tawm tsam Vajtswv txoj kev cai, yam ntawd yog kev txhaum. Yog li ntawd Yauhas tau hais tias txhua yam uas tib neeg ua tsis ncaj ncees raws li Vajtswv lub siab nyiam puav leej yog kev txhaum txim huv tib si. Yog peb nyeem ntawm 1 Yauhas tshooj 5 nqe 17 qhov ntawd uas hais li no hais tias, txhua yam kev ua tsis ncaj puav leej yog txhaum, tiam sis kev txhaum uas tsis coj mus txog kev tuag kuj muaj. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb los yog taw rau peb paub txog me ntsis txog kev txhaum txim es yog ua li cas thiaj li txhaum los ntawm Vajtswv txoj lus qhia me ntsis qhov no. Kuv yuav coj peb los saib ntxiv txog tej kev txhaum uas peb ua ntawd zoo li cas. Yog peb saib mas tej kev txhaum uas peb ua ntawd muab cais tau ua peb yam. Kev txhaum yam ib, yog peb lub neej tsis hwm Vajtswv, xws li kev ua nkauj ua nraug, ua neeg quav dej quav cawv, pe dab pe mlom, txawj dag, ua tub sab tub nyiag, tua tib neeg, ntshaw luag tug, sib ntxub, tej no puav leej yog kev txhaum huv tib si. Yog peb los ua tib zoo nyeem Vajtswv txoj lus, mas Vajtswv txoj lus yuav qhia rau peb me ntsis ntxiv uas yog peb saib nyob rau ntawm Mathais tshooj 15 nqe 18 uas kuv coj peb nyeem me ntsis ntawm Vajtswv txoj lus qhov no tau qhia rau peb paub hais tias Vajtswv txoj lus hais li cas rau peb kom peb nkag siab thiab. Ua ntawm Mathais tshooj 15 nqe 18 hais li no hais tias, tiam sis yam uas tawm hauv neeg lub qhov ncauj kuj yog tawm hauv lub siab los, thiaj ua rau neeg qias tsis huv. Thiab ntxiv ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus thiab uas hais ntxiv nyob rau tshooj 6 nqe 9 mus txog rau nqe 10 qhov ntawd uas hais no ntxiv thiab hais tias, nej tsis paub tias cov neeg tsis ncaj yuav tsis muaj feem tau Vajtswv lub teb chaws los? Tsis txhob xav yuam kev, cov uas ua nkauj ua nraug, pe dab pe mlom, deev luag poj luag txiv, cov txiv neej muag cev, cov txiv neej deev txiv neej, ua tub sab, ntshaw luag tug, quav cawv, thuam luag, txeeb luag tug, tsis muaj feem tau Vajtswv lub teb chaws kiag li. Thiab ntawm Kalatias tshooj 5, ua ntawm Kalatias tshooj 5 nqe 19 thiab nqe 21 hais ntxiv li no hais tias, nqe tawv li hauj lwm pom tseeb li no, yog qhov uas ua nkauj ua nraug, ua phem ua qias, ua vuab tsuab. Thiab ntawm nqe 21 hais tias, ntshaw luag tug, qau dej qau cawv, ua nqaj ua nqug thiab dua lwm yam zoo li no uas kuv twb ntuas nej ua ntej tias cov uas ua tej no yuav tsis muaj feem tau Vajtswv lub teb chaws kiag li. Thiab ntxiv ntawm phau ntawv Efexaus tshooj 4 nqe 25 txog 31 qhov ntawd thiab kuv coj peb nyeem hais no thiab hais tias, vim no cia li muab txoj kev dag tso tseg, txhua tus cia li hais lus tseeb rau kwv tij zej zog, rau qhov peb yeej koom tib lub cev. Thaum nej chim tsis txhob ua txhaum, tsis txhob cia hnub poob tseem chim, thiab tsis txhob pub sij hawm rau Ntxwg Nyoog. Tus uas txeev ua tub sab kuj tsis txhob ua dua li lawm. Cia nws siv nws txhais tes ua tej hauj lwm zoo mas zoo dua, kom thiaj li muaj faib rau cov uas cheem tsum. Tsis txhob cia tej lus tsis zoo tawm hauv nej lub qhov ncauj los, tsuas yog hais lo lus zoo uas tsim tsa kom lub neej raws li uas cheem tsum xwv thiaj li muaj nuj nqis rau cov uas tau hnov. Thiab tsis txhob ua rau Vajtswv tus Ntsuj Plig uas dawb huv tu siab, vim Vaj Ntsuj Plig yog lub hom thawj nias cia rau hauv nej hnub uas txhiv nej dim. Cia li muab txhua yam kev cib nyeej, kev chim, kev npau taws, kev sib cav sib ceg, kev xyav luag moo thiab txhua yam kev phem tso tseg. Thiab hais ntxiv ntawm Efexaus no tshooj 5 nqe 3 thiab nqe 4 qhov ntawd ntxiv thiab uas hais ntxiv li no hais tias, kev ua nkauj ua nraug, ua kev phem, kev qias thiab qhov uas xav yuav luag tug, nej tsis txhob hais txog tej no rau hauv nej cov lim, thiaj li tsim nyog yog Vajtswv cov xov dawb. Tsis txhob hais lus dev thiab hais lus ua dog ua dig thiab hais lus tsis muaj qab hau, yog tej uas tsis tsim nyog hais, cia li ua Vajtswv tsaug zoo dua. Thiab ntawm phau ntawv 2 Timautes tshooj 3 nqe 2 txog nqe 4 qhov ntawd thiab kuv coj peb saib los yog nyeem me ntsis qhov ntawd ntxiv uas hais no tias, rau qhov neeg yuav xam pom lawv tus kheej xwb, ntshaw nyiaj txiag, khav theeb, muab hlob, saib tsis taus luag, tsis mloog niam txiv lus, tsis nco luag txiaj ntsig, tsis yuav Vajtswv, tsis hlub luag, tsis zam txim, xyav luag moo, tsis tswj lub siab, ua neeg nyaum, ntxub qhov zoo, fav xeeb rau luag, ua siab heev, tsab ua loj, nyiam kev lom zem heev dua li nyiam Vajtswv. Thiab kuv coj peb nyeem ib nqe ntxiv uas yog ntawm nqe kawg uas yog ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 15 qhov ntawd thiab uas hais tias, txwv txhua tus uas ntseeg nws thiaj tau txoj sia ib txhis tsis kawg. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no yeej qhia meej rau peb paub txog kev txhaum zoo li cas los ntawm cov nqe kuv twb coj peb nyeem no thiab yam uas Vajtswv xav kom peb ua yog li cas los ntawm qhov kuv twb coj peb nyeem no lawm thiab uas nyob rau ntawm phau ntawv Efexus tau qhia txog yam uas tsim nyog peb ua, thiab tau qhia txog yam uas tsis tsim nyog peb ua uas nyob ua ntej ntawd uas yog ntawm Mathais los yog 1 Kauleethaus qhov ntawd los yog Kalatias qhov ntawd. Qhov no yog kev txhaum yam ib. Peb los saib rau yam kev txhaum yam ob. Kev txhaum yam ob, qhov kev txhaum yam ob no tsis tau txhais hais tias yam kev txhaum uas muaj nyob rau nqe ib thiaj li yog kev txhaum xwb. Tab sis yam ob no qhia hais tias yam uas yus yeej paub lawm hais tias yog qhov tsis zoo, es yus tseem pheej yuav ua, qhov ntawd kuj ua rau yus muaj kev txhaum thiab. Uas Yakaunpaus tau hais tias Vajtswv xav kom peb muab kev txhaum txim tso pov tseg tig los ua kev zoo. Ntawm phau ntawv Yakaunpaus tshooj 4 nqe 17 qhov ntawd thiaj qhia hais tias, yog li ntawd tus uas paub qhov zoo tiam sis nws tsis ua tus ntawd kuj txhaum. Qhov no yog yam kev txhaum ob, los ntawm qhov uas peb paub tab sis peb tsis ua ces kuj txhaum. Qhov kev txhaum peb, yam uas peb muaj kev txhaum yog vim peb coj tus yam ntxwv tsis zoo. Vajtswv txoj lus tau hais txog kev txhaum uas nyob hauv peb lub siab zoo xws li kev xav los kuj txhaum, kev ntshaw los kuj txhaum. Yog peb saib rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Mathais tshooj 5, nqe 21, 22 thiab 27, 28 qhov ntawd kuj qhia txog qhov no, thiab Malakaus tshooj 7 nqe 21 qhov ntawd kuj hais txog thiab. Uas kuv coj peb nyeem me ntsis kom peb paub hais tias hais li cas. Uas ntawm Mathais tshooj 5 nqe 21 hais li no hais tias, nej twb hnov tej lus uas qhia rau cov neeg thaum ub hais tias, tsis txhob tua neeg, yog leej twg tua neeg tus ntawd yuav raug teem txim. Tiam sis kuv hais rau nej tias txhua tus uas chim rau nws kwv tij yuav raug teem txim. Yog leej twg hais rau nws kwv tij tias niag neeg ruam, tus ntawd yuav raug teem txim rau hauv cov thawj lub rooj sab laj, thiab leej twg hais tias niag neeg vwm, tus ntawd yuav raug muab pov rau hauv ntuj tawg kub. Thiab ntxiv ntawm nqe 27, 28 hais ntxiv no thiab hais tias, nej twb hnov tej lus uas qhia hais tias tsis txhob deev luag poj luag txiv, tiam sis kuv hais rau nej hais tias txhua tus uas saib ib tug poj niam twg thiab xav ntxias nws, mas twb deev tus poj niam ntawd hauv lub siab lawm. Thiab ntawm Malakaus tshooj 7 nqe 21 uas hais no ntxiv thiab hais tias, rau qhov tej uas tawm hauv neeg los yog tej uas tawm hauv neeg lub siab los, yog tej no: qhov uas xav phem, kev ua nkauj ua nraug, kev ua tub sab tub nyiag, ua tub sab tua neeg, deev luag poj niam luag txiv. Yog li ntawd, ntawm qhov kev txhaum peb no yog qhia txog hais tias kev xav. Txawm yog koj xav xwb los twb txhaum lawm, tsis tas uas koj yuav mus nqis tes ua hlo li. Yog li ntawd tej kev txhaum no nws muaj zog heev. Yog li ntawd leej twg thiaj yuav ua tau, thiab leej twg thiaj yuav dim tau nws lub txim? Nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau peb tib neeg. Peb tib neeg yog peb saib qhov tseeb, peb tib neeg yeej khiav tsis dhau ntawm txoj kev xav li. Txawm peb tsis tau mus ua los peb yeej xav ntau yam li, yeej ntshaw ntau yam li thiab. Tej tug ces xav xav ces cia li ua lawm, ho tej tug ces xav xav kuj ho tsis ua thiab, tab sis mas xav xwb los Vajtswv txoj lus qhov no qhia tias txawm yog koj xav xwb los twb zoo li koj ua lawm. Yog li ntawd lub txim no loj kawg li, es peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav tau txais txoj kev dim tau? Yog li ntawd qhov peb kawm no thiaj qhia rau peb paub tias qhov kev dim txim yog qhov uas tseem ceeb kawg nkaus rau peb paub txog kev dim yog li cas. Ntawm yam uas peb tau kawm no, es kuv muaj kev cia siab tias koj yuav to taub txog qhov uas peb tau kawm no thiab, uas yeej qhia meej meej rau peb hais tias koj puas paub hais tias koj twb raug zam txim lawm los tsis tau. Uas peb twb kawm me ntsis los ua ntej saud lawm, cia siab tias peb yuav to taub, thiab qhov kev dim txim no yuav yog ib qho tseem ceeb rau peb uas peb lub siab hlais rhe, khi rhe uas peb xav paub xav tau. Zoo ib yam li cov tib neeg Yixalayees uas lawv tuaj ob peb qhov chaw tuaj es lawv hnov Petus thiab cov thwj tim qhia es lawv lub siab mam hlais rhe, xav paub hais tias yuav ua li cas. Es kuv ntseeg hais tias yog ib qho tseem ceeb uas koj thiab kuv peb lub siab yeej ntshaw kom peb tau txais txoj kev zam txim, txoj kev dim txim ntag, uas peb yuav tau txais los ntawm ntau yam hauv peb lub neej uas peb yog neeg txhaum uas peb twb tau kawm dhau los no, los ntawm peb tej kev xav xwb los yeej txhaum, peb paub peb tsis ua los yeej txhaum, ntau yam ntau tsav yam peb ua los yeej txhaum ntau yam ntau tsav no li. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, Peb yuav rov qab los sib cog tham los yog kawm txuas ntxiv rau qhov no uas hais txog hais tias kev txhaum txim tshwm qhov twg los. Tab sis lub sij hawm tau tag lawm thiab ces peb yuav los kawm txuas ntxiv rau ntawm qhov no mus rau lwm lub sij hawm. Es yog koj muaj sij hawm no ces kuv caw koj rov qab nrog kuv kawm txuas ntxiv es thiaj yuav to taub thiab nkag siab txog zaj no los yog tshooj no kiag hais tias nws qhia li cas es nws ho xaus li cas thiab. Es lub sij hawm tau tag lawm thiab ces peb mam rov qab sib ntsib dua es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj tus uas pub lub sij hawm los nrog kuv kawm thiab koj tsev neeg kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe xwb. Peb mam sib ntsib dua. Tiam sis Vajtswv qhia rau peb hais tias Vajtswv hlub peb kawg li, rau qhov thaum peb tseem ua tib neeg txhaum, Yexus Khetos tuaj txib peb. Vim Yexus Khetos tuaj theej peb lub txhoj, nim no peb thiaj ua tau tib neeg ncaj ncees. Vajtswv yuav tsis txiav txim rau peb, rau qhov Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txhaum lawm. Thaum peb tseem yog Vajtswv cov yeeb ncuab, Vajtswv txib nws tus tub Yexus Khetos los tuaj theej peb lub txhoj, thiab coj peb los nrog Vajtswv sib raug zoo. Vim Yexus Khetos tuaj theej peb lub txhoj, nim no peb thiaj ua tau tib neeg ncaj ncees. Vajtswv yuav tsis txiav txim rau peb, rau qhov Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txhaum lawm. Thaum peb tseem yog Vajtswv cov yeeb ncuab, Vajtswv txib nws tus tub Yexus Khetos los tuaj theej peb lub txhoj, thiab coj peb los nrog Vajtswv sib raug zoo. Vim Yexus Khetos tuaj theej peb lub txhoj, nim no peb thiaj ua tau tib neeg ncaj ncees. Vajtswv yuav tsis txiav txim rau peb, rau qhov Yexus Khetos cov ntshav twb ntxuav peb tej kev txhaum lawm. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradio.fvbc@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradiofvbc.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.